Nos laman bunita, nos orguyo nashonal. Ora bo mira e awanan blou, bo tin gana di bula den. Pero, bo sa kiko? No bula aden so, tira un kabes i bo ta mira mas kos bunita ainda. Asina bunita ku bo por te asta lubidá di sali for di laman. Suela di nos Kòrsou ta bèrdè ora awaseru kai. Bou di awa, nos refnan di koral semper ta kororido, bunita i na bida. Pero, nos tin ku preokupá. Nos manera di biba a kuminsá pone preshon riba e bida bou di awa. I si nos no kambia nos manera di komportá, aki 30 aña nos lo tin 25% di loke nos tin aworakí. Ménos koral, ménos piská, ménos entrada for di turismo. Esei ke men ku komo hende grandi lo tin piská i koral ku lo ta rekuerdo pa mi. Kiko nos por hasi pa evitá ku esaki ta sosodé? Piskamentu di mas, spesialmente di piskanan grandi manera tribon, grouper i barakuda, i piskanan ku ta kome lima manera gutu mester stòp pa un ratu ya asina e poblashon di e piskanan aki por krese atrobe. Mas piská grandi ta nifiká mas bibi di piská ku nos por piska despues. Lo tin mas gutu ku ta limpia lima ku aktualmente a krese bira di mas i ta matando koral. Nos mester stòp di basha sushi humano den laman ku ta hasi tur animal ku ta biba aden i tambe hende malu. Ku téknikanan simpel por stòp esaki i drecha salú di ref i di nos. Nos ta na tempu pa kambia nos manera di biba ku ta afektá futuro i bida di nos refnan di koral. Ref ta hasi nos isla bunita, pero hopi bia nos ta lubidá riba nan. Laga nos kuida nan un tiki mas mihó. Stòp di tira sedimentu, sushi, kímika i otro kosnan daño den laman òf ku e piská ku lo bo no kome. Kompartí ku tur hende e notisia aki. Kòrsou ta un paraiso di beyesa bou di awa. Nos tin ku kuid'é. Bida bou di awa, bunita i nesesario.